Tachwedd. Dal i fynd fan yn Brigweb. Y Grisian yn y gyfle fan hyn i Crôl i wneud ti'n chwech. O, arbediad gwych! Arbediad gwych gan Stephen McMullan yn isel i lawr i'w chwith. Lock. Yn o'r Cwrt Cosby. Y disgyn ar y Williams yn chyrmanu hi! O, arbediad o didog gan Dave Jones yn nadi i Ginglwb bod yn gyfartal. Williams creu lle am yr ergyd, arbediad o'r safon ucha gan Zac Jones o'r gŵr o Zela Newydd yn rhwystro Jordan Williams rhag roed y tîm cartra ar y blaen. Hunt yn croesi can yn penio! O, ac yn wirthiol mae Wallace yn arbed. Wel, y croesiad yn dda, y peniad yn gywir gan Ethan Can. Ond yw Can yn methu curo Wallace yn y gôl y prynhawn 'ma.